Ya Allah, nggak tega juga ngeliat bini ya. HP dikaretin kayak gitu. Mana tuh karet buat ngaretin gado-gado lagi. Bang, Hah? mau kemana lu? Keluar dulu bentaran nah. Assalamualaikum, Neng. Neng. Waalaikumsalam. Nah, ini abang bawa ini. Apaan tuh, Bang? Nah. Iya, Bang. Nah, kan. Yeah, better.